Un di e metanan principal cu nos a bay cu nan ta pa nos papia riba e situacion actual, e crisis mundial eigenlijk cu nos tin di prijs cu ta subi drastico, pa pone sigur conoci cu nos partnernan y nan kico ta e situacion cu ta biba actualmente na Bonaire, kico ta e cos cu ta impacta Bonaire mas tanto compara cu nan y nan na Hulanda, pa asina nan ta consciente di e situacion aki y pa kico nos por haci pa Bonaire. Algun di e topiconan cu nos a touch durante e bishita aki ta un di nan ta sigur un importante, ta e parti di energia. Nos tur a tuma nota di subida di prijs di coriente, cu ta algo cu ta tur diferente factor, pero e factor mas grandi ta e subida di prijs di petroleo mundialmente. Nos tin basta tempo caba nos tin conversacion cu Ministerio di Asunto Economico pa papia riba un proyecto di WEB pa produccion di energia duradero. Nos a sinta cu Minister di Clima y e Minister a indica na nos cu nan tambe pone fondo disponibel pa e proyecto aki den forma di un subsidio. Esey ta algo positivo, no ta den fase final pa por caba esaki, pero sigur manera ta mustra bon y cu dentro di poco nos lo por haya esey. Esey ta e bishita di Ministerio di Asunto Economico. Tambe nos a papia riba fondonan cu mester bin disponibel pa empresarionan local. Awor aki tin diferente fondonan cu ta disponibel, subsidionan cu ta conta riba nos isla, pero cu no ta den ora bo wak uitvoering, ora bo wak cuanto hende di berdad ta haci uso di nan, ta masha tiki mes. Anto mi ta kere nos tin un responsabilidad nan sigur como ministerio pa solo pa no dispone algo disponibel, pero solo pa den realidad tambe e traha. Nos tabatin un bishita na e departamento di INW, cu ta bay over di caminda, caminda cu nos a papia over di posibel mas fondonan pa caminda y tambe caminda nos a papia tambe banda di fondonan tarifica tambe mas caminda pa Bonaire. Despues mi tin cu bisa cu nos tabatin un reunion cu señor Ed Nijpels, esey ta un persona cu ta bay over laten we zeggen clima, klimaat. Y nan tambe nos a papia cu e manera aki pa wak den futuro kico e posibilidadnan ta cu na Bonaire nos por organisa un klimaattafel, manera bisa na Hulandes. Tambe nos tin conversacion cu minister Jette, esaki ta bay mas tanto pa e posibilidad di openbaar vervoer cu nos ta trahando riba como gobierno di Bonaire, pero muy especialmente pa e busnan electrico, cu den cuadro ey tambe ta cuadra cu locual cu nos como gobierno tin den mente pa haci. Tambe nos a wak tambe na cierto ciudadnan cu nan ta traha casnan pagabel, kiermen pa cu materialnan cu bo no tin mester bay sigui usa, nan bisa bloki, etc., etc. Esey tambe nos a mira esaki. Y mi tin cu bisa cu na final tambe mi persona y diputado Tilman a bishita PSV, esaki ta riba pa mira con nan ta haci, sorry, e parti di e jeugdopleiding di futbol pa nos hobennan y tambe nan tin un sistema di marketing cu nos lo por bini back despues riba dje.